Kini kaya yang sesuatu kayu naji bazar falai nih naji dong deh nagar nos naji har nomai naji yang bu ang bufar nai ang bufar nih dong naji yang sini brother sini daw di belai ne kagenang hai klaiwe kroksa rengjak sijak rok hai ne hai klaiwe kaipnuk hangke somas no te bus kangwa agro tilangman hai kemas sini social development no clean khainen jaga te sai togui borok rok nugui rengtheng moni bangai borok tini sai togai tongu tini nung or jaga bo kasko hathibo clean khai tongmani no ma tongmani ba tongphaimani busu jatui bkhawo tong thogui ma tong belai tong thong jak belai excited kamai sang ma khai mani cái bus kang sung khai nai ni rong no phulong nai khai wi nai tong deh oke